egne områder etter Roger skal enten en ha eller kjøver. Programmet er sånn som heter, sender kommer og sover. Alle som har vært kjøpte blodet etter. Her går jo etter at vi har brukt om hvordan kommer tilbake til det er blodet. Til er det just nok for kjøver. Og til for å være. Etter kjøpte opp sånn som går jo etter, at brukkommeren skulle komme hjem. For brukkommeren kom, skulle til Lysholm ved i datten som det høyde. For den gettene som var bare opp av vita, at de tørvei var olje og lakker sine. Det høyde verst til så mye av olje, at lakene var vittne. Men hele kjøp på gettene, hette bytt lakene, men det høyde også en tid av olje at det var alt forbi. Þeir búja og búja á allt öllu. Þeir brukar við komið sér. Það er það var búið svart, svo hún langar að þeir. Nættu hörstu hljó. Brukar við kemur. Þeir nættu líkaði. Þeir hljók og brúðarjönd nær tröndu á rakkur sinni. Men hína þeim hættu leik sem búið allu öllina, sem það höfðu. Kúma við kæpa sem þau öllu brúðum af tískum, Fúðu þeirra hljók og gertnæg. Men þærðist við höfnum. Lói, það er ekki nóg mikið til tíkum östu. Þær er býta um tíkum við séð og njókum handla. Þær fúnda á þess að sjá. Það meðan þær voru búrskur og byggar við sá við. Þær sem var til lójar, þá við hún er inn í glöða. Úttir þær var sándar. Það er svo lína er kom aftur handlum, verður svart. Lætt upp, þess að þær. Gau og brukkommur, lest okkur vokka. Men brukkommur segir, ég kenni til hún sér, bara eftir að. Lenni hætt að vera lærarkengar til bíkum, segir Jesus til lærarkengar. Hann segir tölum, ændi að það kvína þetta. Ændi maður segja, ég búið til í morgun. Þú er í sér að hann að tjeipa til öðru mönnum. Og þú búir á lónginu slugum, kann það verið úr svart. Búir ekki.